Bien, amigos, ya estamos aquí en la segunda parte con Tony y su Costa Esmeralda. Así es de que pues nos da mucho gusto que estés con nosotros, Tony, y pues las muchachas, así que le ponen mucho sabor. Y estamos viendo en el primer set que tocaron, pues muy cachondonas, muy acá alegres. Qué bueno que nos estén acompañando, muchachas, y las felicitamos, bailan muy bonito. Y de antemano queremos dar el agradecimiento al Salón Jardines de Lis por facilitarnos sus instalaciones para poder llevar a cabo su programa Así Suena Veracruz, y a todos nuestros patrocinadores que van a estar aquí apareciendo en las cintillas. Y queremos hacer el reconocimiento también a la revista Ecos de la Sierra, allá de Misantla, que también están prestándonos un espacio en su revista. En esta edición ya aparece por ahí algo que hace mención de Así Suena Veracruz, y pues le damos un agradecimiento a Isaac, director de la revista Ecos de la Sierra, de allá de la zona de Misantla, un agradecimiento, y a todos los patrocinadores, también al diario Tlanesli, que también nos brinda un espacio en ese diario, y a todos aquellos que también tienen que ver con este programa. Aquí van a estar apareciendo las cintillas de los patrocinadores, qué servicios les ofrecen, y de esa manera ustedes puedan acercarse a ellos. Vamos a continuar aquí pues preguntándoles aquí a Tony que nos den un número para contrataciones, alguna red que ustedes tengan, para que el público que nos está viendo pues los contrate, les llame, los felicite, etcétera. Bueno, sí, el teléfono son celulares los dos, es el 23 21 42 24 09, y el segundo es 22 82 70 41 38. Y también estamos en YouTube y en Facebook. Claro que sí, también nos van a localizar también en Así Suena Veracruz, porque ahorita pues nos trajeron melodías de su autoría, que están esmerándose por presentarles música original, y así pues los solicitamos, porque pues es difícil que los grupos comiencen a componer y a presentarles un proyecto a todo el público. Mónica, algo que quieras agregar aquí a los muchachos, una pregunta. Así es, Rafa, yo quería preguntarle aquí al amigo Tony, ¿algunas presentaciones próximas que tengas? Bueno, pues ahorita no, pero sí en el mes de noviembre y diciembre sí ya tenemos fiestas particulares sobre todo, ¿no? Y luego depende, hay unos bailes que nos hablan los contratistas, nomás de buenas a primeras. Pero pues bueno, ahí estamos, echándole para adelante. Ok, y mi pregunta es, ¿tienen algún disco, Tony? Ah, sí, lo tenemos, pues ahora sí en estos momentos no lo traemos, ¿no? Pero sí, la próxima vez visita que aquí nos inviten, pues lo vamos a traer, ¿no? Para mostrárselo, digo, para regalar algunos también, ¿no? Ok, Tony, gracias. Bien, pues ya ven, aquí también la próxima vez nos vas a traer lo que es más, me estaba comentando que ya tiene un proyecto que va a adherir a el grupo, y que esperamos que cuando lo tengas pues nos visites nuevamente y pues se lo presentes al público que nos ve. Bien, amigos, pues no nos resta más que también agradecer a nuestro equipo de producción, a Pablo Terán, a Eliud García, al maestro Jerónimo Llamas, a Mónica aquí que siempre está presente aquí conmigo, y a todos ustedes, amigos, que nos ven. Y pues aquí estaremos siempre presentándoles el grupo, a orquestas y todo los que levanten la mano. Pues aquí está un espacio para todos aquellos grupos que quieran venir a este programa. No nos resta más que decirle que la pasen muy bien y hasta la vista. Y aquí los esperamos en su programa Así Suena Veracruz.
una buena cumbia. También llevo mi linda güera a tocarle lo que le gusta. Costa Esmeralda me está esperando, Costa Esmeralda, allá nos vamos. Qué lindas playas las que tú tienes, y Semana Santa a ti te prefiere. Uy, y vámonos. Costa Esmeralda me está esperando, Costa Esmeralda, allá nos vamos. Qué lindas playas las que tú tienes, y Semana Santa a ti te prefiere. Mi lamento es una cumbia. Cuando escucho un sonido que va y que zumba. Uy. Montado yo en mi caballo, siempre traigo un trago de ron, y para la gente traigo este bonito cumbio. Allá por la lejanía en el mar se pierde mi corazón, con el sonido del timbal se duerme. Por eso traigo mi cumbia, sabor y ritmo sabroso. Por eso traigo mi cumbia, sabor y ritmo sabroso. Por eso traigo mi cumbia, sabor y ritmo sabroso. Por eso traigo mi cumbia, sabor y ritmo sabroso. Uy, Gaby, muévelo. Allá por la lejanía en el mar se pierde mi corazón, con el sonido del timbal se duerme. Por eso traigo mi cumbia, sabor y ritmo sabroso. Por eso traigo mi cumbia, sabor y ritmo sabroso. Por eso traigo mi cumbia, sabor y ritmo sabroso. Por eso traigo mi cumbia, sabor y ritmo sabroso. Y dice: sabor de Tony. Y otra vez Dulce Gómez. Y si no quieres, no. Allá por la lejanía en el mar se pierde mi corazón, con el sonido del timbal se duerme. Por eso traigo mi cumbia, sabor y ritmo sabroso. Por eso traigo mi cumbia, sabor y ritmo sabroso. Por eso traigo mi cumbia, sabor y ritmo sabroso. Por eso traigo mi cumbia, sabor y ritmo sabroso. Dice: